Hi guys, happy Sunday. Yan na pud mi sa bukid guys. Nalipay jud taron no kay ang atong nangka nga pinangayon nato sa DA tumas upos. Nananuman man kita. Nahabas guys ug naguol ko ato kay taas na mga nananakabuga. Ug lipay ko ron kay tan-awa ang gihabas guys. Naanay bag-ong nabuhi si balik guys. Ang ka-fresh kaayo buhi nagbalik ang atong nangka. Sa oras Na kanindot. Sumubo na ni siya kay nahabas man laliman ka nang gihabas. Ang marua pa jud naghabas guys kay gibalik rag tugsok natingami kay pagsuli namo naglubong mi sa among itik nga namatay. Natingami kay mao gihapon ijang katas-on. Pero nangamatay ag dahon sus kay gitusok ra man dinhi balik kay nakasabot man diyang nakasa siya. Pero pasalamat mi kay nabuhi gihapon siya na ang tanawa. Ato nang gikoral guys gilibot na tog habog kaadyo grabing habason pag jud ni. Wala gyud kay puangod imo paning habason. Oh nara, mora to, bye-bye.